Hnub no kuv coj peb mus saib os, kuv tus npawg na, nyuam qhuav yuav tau ib tug lau qaib, tus lau qaib no mas kim nyiaj them thiab mas zoo nkauj kawg li. Kuv xav tias tej zaum nej cov qaib dib mas ntshe tsis tau muaj ib tug yuav npaum tus no na. No, lau qaib no na, pob ntseg mas tsis dawb thiab tab sis mas kaum taw mas nkhaus tag tag li na. Npaum nkaus li cov phaj twm uas niaj hnub niaj hnub nej coj mus tso sib nraus na. Kaum taw mas ntev tag tag na. Ntev mus li qhov nej sawv daws pom ntawm no, tus lau qaib no mas kaum taw ntev tiag tiag. Yog tias leej twg muaj nej tej tug kaum taw ntev yam no thiab los kuv muab tso rau peb saib thiab seb puas ho haib na. Pob ntseg tej thiab tus qaib mas kuj tom thawj xwb thiab. Tab sis mas kaum taw mas ntev tag tag li os. Tus kaum taw mas twb ntev yuav luag npaum li txhais ko taw lawm. Nyob no neeg coob nkaus. Nyob nej cov qhov rau mas tsis quaj, thaum cov tus lawv mas quaj quaj thiab. Peb muab nqa los muab tso sib tog heev rau, tus pam tsev ntshai pam tsev tab quaj kiag li na. Yog nqa mus khawb mas quaj thiab. Khawb tsis pom tus pam tsev mas quaj thiab. Kuv mus khawb pom kuv nqa mus khawb quaj thiab. Ua no pub sab nraum roob los qaib qus quaj quaj thiab ne. Muaj tiag. Puag tom kev mus xub lwb tsob ntseej tom koj thaum ob hnub wb mus xauj niam tais na xub lwb koj no, hnov ib nyuag puag tod tuaj tiag. Wb mus yos cuab na yom. Tsis muaj tsis, nco hauv ni. Tuaj. Tuaj. Kuj tsis nrov thiab. Niam txiv ntxawm nqa dib tau ib niam, nqa dib ib niam ko lawv dib tau thiab na. Nag hmo nej muab tso ncaws puas ncaws heev os? Ncaws heev tiag. Thaum ub nyuam qhuav nqa los ncaws heev tiag, ncaws ya thiab ncaws hla taub hau kawg. Ib muab rau tom, thaum nqa los tes lawv pub kav tias nws ib yam cov qaib pub kav mas nws siav saib tes nqa tes tshav ntuj kub tes, cia tshav kub tes cia rau siv ncaws ab tau ces muab ntes tes xyov. Wb muab ntes tes, muab ntes txog pem tsev tes niag pem tsev ces ua pab huam loj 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 tes ces tom li. Ua txhob muaj sav niag pem tsev txhob muaj li tias mas. Cov qaib cov nkhaus tag npaum no. Kuv ntshai tsam ntsis nyob nyob li tej yus tej rau tes no ntsaus dam. Tej zaum tsis dam thiab. Yog yus muab tso tej zaum luv khi nraim tej zaum yuav kuj tsis dam. Ntev dhau nyob no ntshe ncaws tsis tshua raug yom. Ncaws tsis tshua ntsia lawv cov yom. Muab nkhaus zog ne, ncaj ncaj zog mas yog los yog qab laus kawg thiab na, tsawg xyoo na. Tsis paub kawg na. Ces wb mus yuav tawm nyab tau tom ko tes pom nyob ko tes kuv nyiam ob tug ko taw heev ces mus nug. Lawv ib ciam thiab. Tsis hais, nyob nyob tom lawv yawg kuj muaj ob niag, txiv kuj muaj ob niag thiab. Ib niag los ko taw luag npaum no thiab ho ib niag los mos rau kuv tom thiab yawg ntshai rau tsis kam rau los peb nqa rau tim tib yig kuv tom ib tug ko thiab. Thiab nqa rau tom tsev kuv tom ib tug tsev thiab yam muab tom ko, tsis muab rau taw rooj tes muab niag ib pov av niag ib ntuaj niag ib ua huam loj loj qub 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 no tes yuag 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 tes tsis quaj kiag tsis tom li os. Yog cov plaub txawv mas tom thiab, ntxiv qaib liab tsis tshua tom. Thiab qaib qus yuav cas na, tsis quaj kiag na. Nyob tom lawv sab sab xwb, yus rau ntawm tes mas kuj quaj yus tsis thiab, ntaus tis xwb mas tes nqa los tes. Thiab nws ko yog nqa mus dib yog muab tso yeej tsis kov kiag nws qus. Yog los yog. Niag qaib no kuv thiaj li pom nws mas ko taw ntev tiag tiag. Kuv tsis tau pom ib tug. Kuv hnub kuv mus txog nram tsev, tag kis sawv los cas kuv hnov quaj quaj tag tsev kuv thiaj ntsia nyob tog tsev ntsia deb yam qhov no tom, ntshe yog deb yam qhov no tim lawv lub tsev tim nqa npa tiag thiab. Kuv ntsia tus tsob ntoo, cov niag ntoo quav diam nplej khab khab seeb ob tug pw nciab tid. Tab thaj muaj phom tua kuv thaj mus tua. Yog muaj no nqa sim ib mus tua na. Puas sab nraud twb hnov quaj quaj na. Txhob li zoo npag mas koj hwj tag npaum. Txhob li koj mas. Yog tus lau qaib mas qhov tw ntev tiag tiag na. Ces muab nqi mas tus qaib mas twb tsis yog, qhov nqi yuav tus qaib mas twb tsis yog tus qaib, ho qhov nqi mas yog tus kaus taw no. Qhov nqi uas yog yuav tus qaib no na mas 1 triệu nyiaj Nyab Laj na. 1 triệu nyiaj Nyab Laj nkaus na. Coj mus, coj mus, coj mus na. Yuav mus coj mus na, tsam poob na. Tus qaib no mas haib tiag tiag. Yog tias nej leej twg pom cov tej tug kaus qaib, kaus taw ntev npaum no mas nej yuav 1 triệu mas yeej tsim nyog na. Rau qhov kuv tus npawg no nws yeej yuav tus no 1 triệu nkaus yeej tsim nyog yuav ntag. Ntev tiag tiag. Saib na. Yog tias muab tus ntiv tes ua nkhaus mas yeej ntev nkaus npaum nkaus ib yam li ib tug ntiv tes na. Tab mas yog ntiv tes ncaj xwb, ho yog ntiv tes ua nkhaus ib raws nws ces yeej ntev nkaus ib yam tus ntiv tes lawm. Nyuam qhuav pom tus no xwb na. Ib sim neej laus no nyuam qhuav pom tus no xwb, yog tias nej leej twg ho muaj tej tug ntev yam no thiab los kuj ho tham thiab seb. Nej twb muaj lawm thiab nej tsis tau muaj los yog muaj ces kuj ho thaij rau peb saib thiab seb zoo cas na. Tus qaib no yog tseem dawb pob ntseg thiab mas yog kuv hais qhov xav 3 triệu nyiaj cab tsib nyiaj Nyab Laj na. Yog zoo nraug kawg lawm thiab npaum nkaus li cas heev nyuj lawv tias xoom xais tshaj plaws li na tus no no. Cov xoom xais cov nraug nqa no. Koj zoo cov xoom xais no ces nyoog li xoom xais. Cov uas kub nqa kub nqa hlo tej cov xoom xais no ces swb li no xoom xais. Npaum nkaus li cas heev nyuj lawv tias tej twg khub twg khub twg los twb yog nqa hlawv hlo li ntag na tus no na. Zoo nraug tshaj plaws tus no, yog tias yog tib neeg mas ntshe hluas nkauj yeej sib txeeb xwb na. Tab mas yog qaib lawm thiab. Yog qaib no mas zoo tiag tiag. Tau me nyuam kuv twb yuav tiav tam sim no los na. Na, tshav kub kub nws nqhis dej thiab ua txog txog siav thiab ces nws tsis qua thiab yom. Lam yog qua rhawv rhe peb mloog suab thiab zoo li cas. No zoo kawg li. No na, thaum twg nej cov npawg phooj ywg sawv daws nej leej twg uas tau tua ces ho tuaj saib na, tuaj saib yog kuv tus npawg tus qaib no thiab, kuv muab thaij no rau nej pom nej ho tuaj saib. Xyov nej tias yog dag thiab no. Qaib no nyob ntawm lub hiaj no Diam Npias Doo na, nyob lub hiaj Diam Npias Doo uas lawv cov nas ej thiab phaj ej nej xyoo nej xyoo tuaj hu nkauj li na. Haib tas tas li na. Na. No yog kuv tus npawg lub tsev os. Qhia qhov chaw nyob thiab lwm hnub nej tuaj saib nej thiaj paub thiab nej thiaj pom na. Tsis li ntawd nej yuav tsis pom. Tus npawg yog tus ntawm no, tus zaum no ntawm na. Lwm hnub nej tuaj paub nej thiaj tau tuaj saib na, yog nyuam qhuav yuav los na tus no na. Zoo nraug tshaj tus qaib no na. Ces peb sib ntsib li no na, lwm hnub nej leej twg tau tuaj ces tuaj saib kiag kom nej thiaj pom kiag ntawm neb qhov muag yom. Zoo nraug kawg li. Qaib.